manúicor cébar tole lorhórai mora foribó né? Cóhidor dorja beci usol. Montor, cóhidor monor maze zodi ther bether táke, ekkubare lillir agattú taátor sórar maze fori zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallame uggwá hádisor maze tin kisimor manúicor nam dóriyore hoiyé de, "أولئك ثلاثة أول خلق الله تسعر بهم النار يوم القيامة." Tin kisimor manúic loiyore jahannamor zalor maze uzal diya cúru gora zaibo de. Ek kisimor maze mujahed, zibáye nizor jan adde mal loiyore Allar rastar maze neille de, monor bútore ekhlas, mon bóra tákile yó, dhákottú zodi saitta dháikka hodún moksod táke, maincé añáre bahádur houk, himmot wala houk, woton forost houk, koumolla defa goróiya houk, héndilla. Ar kari, alem, háfez ókkole fonná foijjé de, foráiye de, nizore kari hoibolla, alem hoibolla, háfez hoibolla, héndilla ekkán zodi saitta dháikka niyot táke, ar honó tuañ gore Allar rastar maze hóssa goijjé de, nizore saháwot goróiya hoibolla, maincé dan goróiya hoibolla, nize dan gorí din maincé saibolla, dekíbolla, maincór tarif faibolla, selfi loibolla, foto loibolla, tóile manúic inore hoó zaibo de, "فقد قيل", tuñí ziyán saila yían óiye. Ze niyot loi goijjíla, niyot yían faiyó né, ógiye goi. Toi yá baade anjam ki óibo? "فسحب على وجهه حتى ألقي في النار." Híbare uñít goríyore señsai jahannamor maze félai diya zaibo. Etolla añárar báiyain zará Allar rastar maze nizor jan adde mal loiyore defa maze neille, báiyain ine thaime thaime nizor video ókkol, nizor foto ókkol, nize héçe hodún activity gorédde inore honó morkozi policy sára, morkozor ejazot sára, morkozor honó policyr baáre nizor commanderor ecára sára, iín zodi baár mikká nelaiyé dóile, añára ham iín gorídde maincé dehók, héilla nizor hamoré nizottú fosón lagiyóre, foto ókkol, video ókkol baár mikká sárai felaiyé de ciz iínor maze atikka honó hádis ibár tole foribó né en hoiyóre beci dhoóñr ekkán hótara mehsus ó. Kiyólla ze bái báiye nizor jan adde mal eriyóre Allar rastar maze neille, hé báiye duniyar cúk, cánti, nizor ador, muhábbot, family, bekkín eriyóre neille de. Yar baade zodi héçe zaiyóre endilla ekkán Allar híba adde, híba dil adde Allar maze ekkán dháikka ciz zodi góille goi de óile, ettór maze duniyai yó céc, ahérat ó céc. Hétolla héndilla video ókkol, héndilla foto ókkol nelanor maze, of course, añára híbar monor hálot honikkáye no zane, Allaye zane de serof. Kintu eçé diyan héndilla hótara asé, foto adde video ókkol héndilla baár mikká sárai zonor maze. Ekkán óiye de ki ekhlas táka no tákar hótara, ar ekkán óiye de ki ducmone añárar secret ókkol, raz ókkol, añárar bet ókkol, añárar gufoni ciz ókkol, añárar khususi ciz ókkol zani zargói de yían. Yar age ducmon ókkole lak lak tiañ hóssa goittó de intelligence or maze, yani jasusi gorar maze. Añárar raz ókkol faibolla, añárar khususi ciz ókkol, añárar privacy ókkol, añárar confidentiality ókkol faibolla. Lekin hínore e social media r maze añára ehón nizor torfóttu ekkubare issá goríyore voluntarily ekkubare óli de félai. Zine manúicor foto ókkol, manúicor cokol ókkol, yátoba manúicor añárar activities ókkol tará beci asanir sáte mana fai zargói. Zinolla age tará lak lak tiañ hóssa goittó. Tóile honódin manúic ín zodi Allah no goruk ducmonor átor maze zai dóra fore, tóile tuáñr foto, video inor zoriya gorí hétunor maze hótara aró beci ói zaiboi, dukkor uore duk aró beci ói zaiboi. Allah taala e bekkúnore basouk. Ar yar bútore ekkán mosola óiye de, ziyán loire ehón social media toltolar. Ek tonzimor ekzon sáñtire ek farar ukathaiye ducmonore dóri gosái diye hoddin dila ekkán hotá. Ziyánore aijó aññí no fai, tonzim híbar honó ekkán official boyanor maze, rosmi boyanor maze, ítarattú ekkán official statement or maze confirm yián no gore de ki ói bái ibare endilla goijje, folana báiye dóri diye en hoiyóre, edda hottú ekkán. Tóile Kuranor maze asé de, فتبينوا. Tuáñrar hañsé honó ekkán hóbor aile age yíanore tuáñra confirm goró. Ehón añára eçé hottú official honó statement elai ni, yían de honó no zani. Eçé hottú ar hodún báiye tuáñrattú endilla bodola loi diya foribó, faijja thiyare zalai de félo, hé farar manúic lok faile kemot oçé oçé ekkuare mari félo, en gorí félo. Yar foila cúrur maze íba uggwá tonzim, tonzimor maze hodún manúic asé, ze manúic zinore tonzime torbiyot diye, torbiye, tarare sasaman diye, torbiyot di hána hábaiye, tonzimottú sasaman diye. Tóile bái híbare zodi areggwá báiye ducmoni gorí, ere ducmonor átor maze gosái diye de óile, ze gosái diye híbar loi ere hondilla gorí ere deal goríbo, hondilla gorí mamela goríbo de yían, of course, becók tonzimor hañsé ekkán policy asé, táke de hotá. Lekin eçé manúic hodúne rasta gañça, bazare haçe, tarare mari félo, fara thiya guñça zali do, tuáñrattú bodola loi dehá foribó, en hoi tonzimore hon, yátoba am bafe ene manúicore hon, in de asé chaos. Chaos mani in honókkan mimezaiye, honókkan nezam sára hotá, honókkan gondogol sunsun bekar. Foila cúrur maze tuñí honnúa, añí honnúa, héçe matibolla, comment dibolla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame manúic inore ki hoiye, hoi fare ni? Komina hoiye. In añár language no, Allar nobir language. Óte manúic ze manúice honókkan nizor loi concern no ói baade, nizor loi honókkan baza no ói baade, sunsun mate manúic inore hoóde Ruwaibida. Hoóde yián kiyamotor alamot. Kiyamotor alamotor maze manúic ki goríbo? Komina manúic ókkole public affairs or maze comment goríbo, matibo. Nizor loi honó taalluk nai. Of course, zodi honó uggwá tonzimot dóile, tonzimor manúicot dóile, manúic híba loiyóre, ítarar tonzim loi ducmoni goijjé de hín loi hondilla gorí ore tara mamela gore de, yián ekkán tarattú policy asé. Zar ham tarare cúri do, ere tuñí de asé fara zalai do, in zalai do. Kiyólla yiánore dhorai de, yar age hodún kemor maze uwa bodilla mosola ókkol óiye, e tonzimor fuaindore, o tonzimor fuainde lorai lorai maijje, yar baade ek ek tonzimor hodún zimmadar ókkole, ítarare zeçé loppa héçe maro, tarar maa boinaindore maro, tarar fuaindore egana gucure engori maro, kemp furai diye, tarfore kuare dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijje, mari dóri ore górot felai diye, ore thattir bútore golai diye, híte ítarar maijje, uite ítarar maijje, kuare guli maijje, dóilla bodilla hoto mamela ókkol óiye, kemp temp kuare furai di, hoto maincé hoto dilla duk faiye. Toi yá hodún ain mamela hodún soler diya, social media maze onora bekkúne fúinno de óibo. In fúniyore subhanallah en lage de, háire afsus, e zati in hotte añára húc or maze aiccúm de. Foila cúrur maze óiye de ki, siz yiánore tonzimottú confirm goijje né. Ar tonzime zodi confirm goijje de óile, mamela yiánor maze reaction or maze zaibolla tonzime na zimmadar, tuñí añí de honó zimmadar no. Ehón añárattú zodi yá duniyair gairot bekkún eçé de asé gotgota fán ói giyé goi, nauzubillah. Hálake añárar óre gór, maa, boin, izzot, mal, doulot, yar baade gairor hóbor foijjonto di aiccí de, yá edin gairot no óiyo. Zettót maze héntu hári óre Bangladesh giyé goi, Malaysia giyé goi, Indonesia giyé goi, Saudi Arab giyé goi, America giyé goi, tarfore yá de asé gura gairot añára bekkún dekér. Hálake gairot tin óttunor maze dehón accíl de, zettunor maze añárattú héçe bútore ekkuare gairor hóbor foijjonto hári roiye, héttunor maze gairot tin no accíl, yá, in gairot dehór. Foila cúrur maze tóile tonzimor ekkán zimmadar, dui nombor maze añára onno héçe comment dibolla. Añárattú Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zare tare endilla public affairs or maze no matito hoiye, mati de inore komina buli hoiye. Ar-Ruwaibida. Wa mar Ruwaibida? Qal, ar-rajulu tafih yatakallam fi amril amma. Tóile, yáni public affairs or maze mate de hín hoóde, tuáñr loi honó concern sára, tuáñr loi honó taallukat sára, tuáñr maze manúic inore Allar nobi hoóde komina. Dui nombor maze honó uggwá maincé zodi ekkán hosúri goijje de óile, er faijja tiyar sual kela, er faijja tiyar kela añára dóñr dir goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoóde, "La yushir ahadukum ila akhihi bis silah." Uggwá bái endilla engori hátiyar dóron, yátoba, "La yahillu li muslimin an yurawwi'a musliman." Uggwá musolmane uggwá musolmanore dhor lagai no fare, hátiyar foijjonto engori dahái no fare. Hé zagar maze fara furai dibolla, zere faro héçe maro, tarare duñrai duñrai maro, faijja tiya honikkáre no raikko. In, yáni, bekar hotá hodún ciz, inottu añára hoóñtte húc or maze aiccúm. Toi, of course, zara Allar rastar maze neille zan, nizor zanat de mal loi, ítaralla onora sinta no goijjó, Allah taala ítarar babote ki hoór, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, foila cúrut Allah taala hoóde ítara moille tara hoóde zindar dhoil. Dui nombor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde, ítara, "Ash-shahid la yajidu alam al-qatl illa kama yajidu ahadukum mass al-qarsa." Yáni uggwá manúic Allar rastar maze cóhid óde, híbaye bóle eddúr duk fade zedún uggwá maincé uggwá maincóre engori sinna maille zettarán duk fai, otóba uggwá fiáñraye hoile zettar duk fai, hettar duk fade. Allah taala hé manúic ínoré heddúr cánti diyé. Lekin tuñí añí eçé aifári zafári hotá hodún hoi, foila cúrur maze añára yián báfi sai bái, yián añára de asé, bái zibá hoór, híbar video loi, híbar foto loi, ere dhoilla boçilla video ókkol de banair. En ze ducmon ókkole bái ibáre dóijje bóli hoór, hítara yián no tháribo né? Ó mare, ibá beci dhoóñr uggwá, mane ki, important manúic. Ibálla edún maincé mater, edún maincé hañder. Tóile tuñí añí yá faltu hotá hodún hoiyóre ubár musibot tánore dhoóñr gorí dir. Yá bade báiyain ziíne foto híinoré circulate gorér, héttar maze yá híinoré foto híin dehái dehái, en no hobo né, ibá no né tui, ibá no né tui, ibá no né tui. Yá bade arekkán ciz óiye de, añára hámica endilla ekkán mamela ógile goi, yá public mamela ekkán ógile goi, añára zará content creator ókkol asé, video banaiya ókkol asé, TikToker ókkol, YouTuber ókkol, Facebooker ókkol, itará de asé, kiya baraibólla, nizor views baraibólla, añára dhoilla boçilla, yar age alem ulama ókkol loi ekkán mosola óiye, ene ze uggwá bismillah fori no zane, te yó hoór, hóde añáttu alem ulama ókkol loi ekkán sual asé, yá ze itará loi video loi ailám de, en hoiyére ze bismillah no zane, 20, 30 bosór, 30 bosór, bismillah cíkibólla noubot no óiye, tará yó ki hoór, hóde añáttu alem ulama ekkán illa sual asé, aró ki hoór, añí hóde alemoré e bosór sanda no diyum, nauzubillah, hondilla, hondilla istehza ókkol, thatta ókkol gorí gorí añára video ókkol banaiyi, serf kiyólla, view faibólla. Noóile añárar loi hín loi honó taallukat uddá nai yá, hodún manúic loi. Kiyólla tuáñr hotá loi zodi honókkán asór no dóille hoi laf nai, ere cún cún tui awaz, uzoror maze awaz uggwá barai dibolla, tuáñttu ere gín gorá no forer. Lekin añára yá endilla ói giyói de, zar loi ere honókkán baza nai, te yó matir, etthó yó matir, fetthó yó matir, nauzubillah. Nauzubillah. Ó báiyain, Allaré dhoro. Arezzonor duk loiyóre, arezzonor izzot loiyóre, tuñí view faibólla sinta no goijjó, bazi. Héinna zodi tuáñr niyotor maze, yáni endilla uggwá ze sensitive mosola yián loi uggwá video banaile, añáttu view baribó, like baribó, share baribó, en ten hoiyóre zodi goró dóile Allaye tuáñr hamor maze borkot no douk. Toi yián de asé ekkán beci ekkán hótornak ciz. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Istainu ala qadai hawaijikum bil kitman." Añára to hétolla hámica sai, añára hon, añárar activities ókkol, añárar ham ókkolore zeddúr fare heddúr luwai rakón, secret rakón, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hedayot. Hétolla fottíkkán cizoré héne social media maze aiyóre oli no don sa. Yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor bilkul hélaf. Toi yá bade añára ehón subhanallah endilla ói giyói de, Allah taala e Kuran Corifor maze muminor tarif goijjé de hoódde, "Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum." Muhammadur Rasulullah, Muhammad Allar Rosul, walladina ma'ah, íbar fúañti accíl de hítara imandar ókkol, sahabi ókkol. Ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum. Zará ducmonolla beci hótornak accíl, beci sokto accíl ducmonolla, lekin afosor maze raham dila accíl. Añára bilkul uldo ói giyói. Añára ducmonolla beci selfa dura, lekin nizolla óile kidnap goróiya ókkol, tarfore maroiya ókkol, bokoiya ókkol, gal maroiya ókkol, añára beci hótara beri nizolla óile. Halaki Allah taala hoódde, "Ruhama'u bainahum." Imandar óile imandar ókkolottu afosor maze dorod bon, hamdorod ówa fore, raham dil ówa fore. Lekin añára aijja nizor bouwar loiyóre beci sokto, nizor maa baf loi beci sokto, nizor egana loi beci sokto, nizor faijja loi beci sokto, nizor koum loiyóre beci sokto, ducmonor giyar maze ekkuare gairor hóor udda kúli diyóre agi goi. Toi ehón añára ze maribólla ekzone ekzone dómki dir, maribó bóli hoir, fara zolai dito en hoir. Allah taala Kuran Corifor maze hoódde, "La taziru waziratun wizra ukhra." Ek báiyor hosúrir zoriya arek báiyore no dóron sa. Hono ek báiye hosúri goijjé de óile, híbare, hítarar tonzim, hono tonzimor zodi bái ba hono tonzimor maze accíl de óile, ziba dóra háiye bóli hoór. Tonzime zeilla faisala gore, tarar policy asé, tara zeén gore, goribo. Bas, tuñí añí serf yián gorí, uggwá bái zodi musibot foijjé de óile, íballa dua goró. Dua híba foijjonto aró Facebook ot ai, adde TikTok ot ai, óta ai gorá no foretto. Allar hañsé goró dua, ya Allah, musibot tánare asan gorí don hoiyóre. Fuañitta uçí dua mago, sójdar maze dua mago, thaimor uore nomaz foriyóre dua mago, Kuran fori dua mago. Bana Facebookot aiyóre hodún uitare ek hamla, uitare ek dhomki, uitare ek bokaboki, en goille bazi, kuch nahi hone wala. Kessú óibar nái. Báiyain, hékmotor zoriya ham no de, jozbar zoriya kessú no. Hé, ene jozbati hotá hodún hamottú aiyóre kessú thaim faile Facebook dóri, otoba video dóri, camera dóri, ore bokaboki, uitare eggúa attack gorí, itare ekkán en hoi, itare ekkán en hoi, gail di. Ar subhanallah, añára etokín gail di faro, báiyain. Ehón beci dehá zadde, alem ulama ókkolor adore ezzone ezzonore gail diya cúru diye, dinor adore ezzone ezzonore gail diyer, mujahedor adore ezzone ezzonore gail der, tarfore tonzimor adore ekzone arekzonore gail der. Ó bái, eto gail hottú cíkki, e gail de kessú anibar nái. Gail diyore ekkán azoror nosiyot. Yáni, córab loiyóre zodi añára pecab dóile, eçe nafaki aró baribó de. Allah taala e bekkúnore toufik douk. Musibot zataré musibotottú uddár gorouk. Añára bekkúnore hedayot douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.